Покровская коротолохта охтара кюргюминен мира ардыга кытталлар бүгіннерге культура онна сыньялан паркатын растыр субботынюк катағыстылар. Онан кыйы күнін көрсе улахан улевардам. Сегелев устағы устар пөлекпін материалыға көрін. Олақ тұтула тұстулы ден Покровская корот парката бұрағылын кереті тұрбыта. Корот жағылтатығыр саңылы көрілі салаячылар кәденнер үйлес өргітілден субботынюктар үлінне. Культура онна сыньялан паркатын кәдемі бары коротолохта охтара Бир субботнидан бихим анна бипеппит, улета хагалнергар ол нинемиятон нехлене бит, кахтахты кытты дженера не бит, территлер бит, таксиактара, транспорт тюар барыг амелестілер, анам боллағына келер хуботниктарга сюданы нехлене бит нынгра бит. Джону ыңырау гуя музыка нергер, корапы дүгі солық тоқтура, территлер улеттере, олыс кахтахтык үте тарахынгы кытынылар. Уле джонын териятчилер кемпетта бичинерек итичайынан күндулетилер. Парко хумуита дегенен хамай Надалах, Оруска Хамертон, Кюх зона того знали. Ну, Хомьер Надалан, Аджахаки Титевит, он не Хомьер Меджитин Расы Джаханада, Меджитин Тух, Отан Тух, Бибула по Коруска, Бупошта России, Тан Алтаван Тахастут, Азубу Паркану, Зимин Надалах, Олух Хамертон, идея. Парка, дегенен, қандың бағы қорыққа бар болықта. Олары Джеуат коммунальный қағайствата Беларусь тарақтырынан, қанғалас гастроителті КамАЗ масына ананыр, сөнкен әлбәқ бөқ сіз, анал бөқ тоғыр сізге сөкінілер. Маннық парканы растаған құмию үлелері өсі қастады ұтылықтыры. Уйбан Югурап, Сөйдер Тарап, Сақы телевидените қанғалысы бұға.